Sarfaq Ittummut tikilluaqqunissat qilanaaraarput. AUL.gl-imi bilitsisigit. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. NemID-mik atuisarfinnut tamanut MitID taarsiutissavat. Sullissivik .gl-imi kommunerisat MitID-mik tunniussissalluni piareersimanersoq takuuk. Teknikkimik ilinniarfik Arctic Umiaq Line, Greenland Water Bank, MitID, Tusass, Nordic Ventures. Kalaallit Nunaanni volleyballertartut kattuffiat. Ja. Tassa uunga semifinalimut tikilluaritsi, uanilu unammissapput I-69 Ilulissaninngaanneersut taavalu TVK Tasiilaminngaanneersut. Uangalu Susanne Kleist. Uangalu Bolette Skifte Egede. Uani arsartut. Tassa massakkut I-69 angutit takusinnaasassinnik. Maluginiagassat kikkummita, Susanne? Tassa isiginnaarpakka. Nummer 11, Thomas Geisler. Aammalu Hæveriat Nukannguaq Ostermann. Akutaanaq Kreutzmann. Hæveriat. Nukannguaq Ostermann. Kivitsisartoraat Niels Jørgen, nummer 1. Massakkut Niels Jørgen. Tasiilaq, TVK Tasiilaq, tassani maluginiagassaalluarput aamma kivitsisartuat, nummer 1, taavalu nummer 2, aamma nummer 8, aamma nummer 6, taakku assut takutitsilluarnikuupput. Aammami immaqa kiinat ilisarnarnerit taakku. Tassa. Pissanganassaaq qanoq aallartinneq uani unamminermi. Ja, isersimaqqaartuussapput I-69-imi nummer 6, Nikolaj, nummer 1, Niels Jørgen, nummer 7, Nukannguaq, nummer 11, Thomas, nummer 13, Minik, nummer 17, Akutaaneq Kreutzmann. Taavalu TVK-mi 1, Julian, 7, Imaakka, Sassi, Josva, 2, Julian. 8, Akkajuk, 5-ilu Suulut. Yes, isiginnaarluarisi. Inissilluaavillugu. Pointit siulliit pissarsiarineqarpoq TVK, uani takusinnaavarsi nummer 5. Inissilluaavillugu inoqanngitsumut Suulut. Aallartitsisuussaaq Julian. Tassa TVK-mi kivitsisartuat. Julianillu aallartissutaat ajunngivissumik inissikkamiuk, taamaasillugu TVK marloraarput. Massakkullu aamma Julian aallartitseqqilerpoq. Julian. IVK. Nukannguaq Ostermann. Torrallaavillugu patitani inissippaa. Taamaasillugu IVK massakkut aallartitserilerlugu. Jens. Niels Jørgen. Niels Jørgen. I-69 1-2. TVK 2. Illuatungaanilu IVK Nukannguaq Ostermann. Taamaasilluni aamma TVK-p illuanoorpaa. Tuumarsip qeqqaninngaanniit inissillualaarlugu patitani blokkini inissimmat. Taamaasilluni TVK-p arsartuata illuatungaani nakkarluni arsaq tulluni. 2-2 aamma arsaq sakkortunaarlugu. 3-2 massakkut aallartitsissaaq nummer 8 Akkajuk. TVK pingasoqarluni siuarpoq. Tassa TVK-miut aamma pissillaqqipput malunnarpoq. Taamaasillutik aamma assiillattaarsinnaallutik. Nummer 6, Josva, uani arriillisinnaaneq takusinnaavarput mitsinnut qanittunnguummat. Josva arsaq attoramiuk taamaasilluni pointinnapput. 4-2, TVK siuarpoq. Aallartitsissaaq Akkajuk. IVK piareersarpoq. Uu, pukkinaalaarpoq. Ai. Julian aappassaanerlu arsaq tiunerlullugu. Taamaasillutik I-69 aallartitsissaaq Nukannguaq. 3-4. IVK massakkut I-69. Illuatungaani TVK. Massakkullu Akutaani Kreutzmann illuanuugaa. Aamma sakkortunaarlugu qilaamut attuummat. Aamma nitsertoqarsimasoq takutinneqarpoq, taamaasillutik arsaq naligiilerput 4-4, aallartitsissaaq Nukannguaq Ostermann. TVK-milu inissilluavillugu. Josva. Josva. Assut taanna aamma patitsillaqqippoq. Assut. Uku assiisut pingasorsuit unammiffiata iluani nakkartiinnarlugu. Aallartitsissaaq Suulut. 5-4, TVK siuarpoq. Torrallavillugu Niels Jørgen tunumoorpaa pukkutsunnguamik. Thomas. Tunillugu. Patilluavippaa. Ila, ila. 5-5. Tassa unammisut naligiittorujussuupput massakkut. IVK massakkut. I-69. Minik Rasmussen. Patilluavillugu Josva attoraluarpaa blokkimi arsarlianimmat. I-69 pointimik pissarseqqippoq, 6-5. Aallartissaaq Thomas Geisler. Arsaq baanimut pulammat arsarneq unitsinneqarpoq, uani ersinngilaartoorami. Aallartitseqqissaaq Thomas Geisler. Omsav suli 6-5. Aamma taamatut. Sakkortuumik aallartippaa. Akutaani Kreutzmann, assa. Akkajuk eqqorlugu arsaq iikkamut tuppoq taamaasilluni. Arriitsisinnaaneq takuneqarsinnaavoq. Suli Thomas Geisler. Aamma taamak Akkajummut. Aamma. Ai, suli arsaq ingerlavoq. Assa, attuutinngilaarluni suli arsaq ingerlavoq. TVK Julian. Assigiisoq eqqorlugu, assigiisoq arsaq anisimmassuk. 6-7. 7. Aana arriillisinnaanani takusinnaavarput arsaq unammiffiup avataanut tummat. Taamaasilluni TVK massakkut arfinilaarluni aallartitserivaa. Julian. Julian. Nitsinullutsiinnarlugu massakkullu aallartitserilerpaat. 13-iminik. Minik. Aamma sakkortunaarlugu. Arsaq paani avataanut tummat. 7-8 aallartitsissaaq Joosua. Akkutaanni. Arsaq arriillisinnaanani takusinnaavarput. Sakkortuumik patinnerani takanunga teqeqquata tungaanut inissilluavillugu taamaasillutik I-69 qulingiluaarlutik siuarput. TVK arfineq-marloraarput. Arsaq, ja, sisamariarneqarsimammat. I-69 pointinik pissarsivoq, 10-7 akutaaneq. I-69 piareersarnerani massakkut TVK. Ui. Arsaq nitsit attorsimammagit uuma kivitsisuata taamaasillutik TVK pointimik pissarsipput, aallartitsissaaq nummer 10. Inissilluavikkaluarpaa. Nuka. Ja. Nuka. Aamma nitsinuinnarlugu. 11-8 sakkukinaarlugu nitsit. Massakkut aallartitsissaaq Nikolaj Skifte Nielsen. Uu, arsaq immaqa isiginnaartut tusaasinnaavasi arsaq. Qulaattunngilaalaarlugu. Arsaq akutaani patitani tunuaninngaanniit sakkortunaarlugu paani avataanut tummat. Massakkut. TVK. Ja, Julian aallartitsiulerpoq. Tassa kulluminnut annernikuusimagami taamaasilluni. Assaa illuanni imeqqaaq. Ui, niaqummallugu akigaluarpaa. Arsarli qilaamut attuummat tassa arsaq anivoq. Taamaasilluni 10-11. Suli aallartitsisuussaaq Julian. Nukannguaq Ostermann patitaa asserluavippaa TVK-miut akutaaneq. Akkajummut sakkukitsunnguamik. Hardis. Ui. Tassa suli arsaq ingerlavoq. Julianimut. Ai. Arsaq suli ingerlasutut nalilerpaat patimmagu. Ja. Oqaloqatigiit. Oi, aamma inuk. 12-10, I-69 siuarpoq. Tassani aallartitsissaaq Niels Jørgen. Assut unammersuataarpoq. Ilaa. Arsaq uteqattaarpoq. Tamarmik suleqatigiilluartaqattaarput. Ja. Akkaju atorluarlugu akutaanerup akilluarpaa. Ai. Aamma sakkukinaarlugu. Nitsinuuginnaraa 13-10. Siuarpoq I-69. Aallartitsissaaq Niels Jørgen. Ui! Thomas nammineq tioriarlugu sukkasuumik 3-mik taasakkatsinni qinugamik tunisippoq torrallaavillugu. TVK-miut arsartui ukiuni Nalugaluarlugu kisianni inuusuttuunera malunnarpoq piumassuseqarluarlutillu. Ja. Oi, Aqqalu. Aamma assut Aqqalu patitsillaqqippoq. Assut. Saamaniikkaangat atorluartarpaat. Joosua. I-69 blokkianut tummat taamaasilluni anigami. TVK 12-eraarpoq. I-69 14-eraaqasoq. Oj. Torrallavillugu Nikolaj inorsilaarlugu Aqqalu aallartitani. Sakkortuallaanngitsumik. 13-14 angoriataalerpaat, aallartitseqqissaaq Aqqajuk. Sakkukitsunnguamik Nukannguup inissitaa iluatsippaa, inissitani iluatsippaa, taamaasillutik 15-13 arsartioqqippaat, ja, aallartitsissaaq Nukannguaq. Tassa dommeri sikkareeraangani taava saavertussaq 8 sekundit iluanni periarfissaqarpoq aallartitsinissamini. Massakkut IVK, I-69 piareersarpoq. Miniup massigaa. Suli arsaq ingerlatinneqarpoq. Tassa TVK-minngaanniit arsaq illuanaaneqarmat taamaasillutik aamma iluatsippaat. TVK 14-eraarluni I-69 15-eraartoq. Unammisut naligiilaavissorput. Ja. Uinis. Jos. Matulluavippaa. Ja. Aamma. Akutaani patitaa blokereerparaluarlugit. TVK paanianut arsaq tummat. I-69 pissarsivoq pointimik 16-14. Aallartitsissaaq Thomas. Aqqalu. Suli ingerlavoq. Miniup arsaq patitaa. Nummer 2-mut, Julianimut. Akunnattoortitsigaanni taamaasilluni I-69 pointinnaqqippoq 17-eraarlutik. TVK 14-eraartut. Thomasip aallartitaa. Joosuap. Nitsinuuinnarlugu. IVK aallartitsisoqaqqissaaq Thomas. Angummatileruttorlutik aamma kinguaqqilaartoorput una iluarsulaariarlutigu. Ja, tusaavinga? Ja, ja. Ja. Tassa tusaasinnaagassinga. Massakkut TVK aallartitsisorivaat. Julian. Oj, ja. Joosuallu patitaa. I-69-iminngaanniit iluatsinneqarmat. Assa! Joosuap. Patilluavillugu tassani inissippaa. Assa pississuataaq. Ja. 16-18 aallartitsissaaq Julian Papi Kofoed. Assa aamma illuanik minik pississuaarluni. Aajuna arriillisinnaanera takusinnaavarput. Tassa aamma inuusukkallarami ila Inuit Games. Ja. Taakkuninnga aamma pissartaasarnikuuvoq. Massakkullu minik aallartitsisorivaat. Oj, nulaartu. 19-20, 16 I-69-imut aallartitseqqissaaq minik. Springsav Aqqalu eqquinnarlugu. Ai, skrueriaraluarami. 21-16. Aana arriitsusinnaanera takusinnaavarput. Skruernerani. Ala, illuanuungajavippa. Minik aallartitseqqippoq aamma springsave torrassaavillugu. Inissilluavillugu. Ja. Aana arriitsusinnerani. Tassa. 22-16, massakkut TVK unikkallarnissaminnik qinnuteqarput. Ja. TVK aajuna. Time out. TVK-miut unammisuit arfineq-pingasuupput. Qulingiluat arfineq-sisamat. Ja. Ja. Assut unammilluarput. Pissanganaq. Inissilluartarlutillu pigamik. Ja. Tamarmik. Ajunngivipput I-69-ilu TVK-lu. Suli angummateriaannaapput, angugaluaramikkit. Iluatsitseqqeriaruni periarfissaqarpoq suli, første sæt ajugaaffigissallugu. Minik aallartitsisoq. Joshua Patita matuanikku. Soorlu Niels Jørgen, uani arriitsusinnerani takusinnaavarput. Ja, Niels Jørgen. Aamma takusinnaavarput teqeqqummik katersuukkamik TVK-miut. Springsav. Forsvartut pissinngikkaluarluni Patita inissilluavilluni akutaaneq. Blokerit. Attoraluarpaat. Ja, arriitsusinnerani takusinnaavarput Julianip attutallakkaluaraa. Tassa 24-16, I-69 pointimik pissarseqqikkuni første sætti ajugaaffigisinnaavaa. Minik saaverluaqattaarpoq. Sakkakitsumik spandimut. Akutaaneq Kreutzmann. Libero, ai, akunnattoq. Imminut. Ai, ja, arriitsusinnerani takussavarput. Assut libero inissilluaqqagaluarpoq. Ai. Ugguarnanaarpaat 25-16. I-69 første sæt ajugaaffigisaa. 3 minut iluani periarfissaqarput holdit oqaluutilaarnissaminnut. Takutitsilluaqaat TVK-miut. Assut. Aamma taamatullu I-69. Qanoq aamma hæveriat tunioraallattaartigisoq siammartarlugu ajunngivipput. Atortorissaarutigut. Unaana immaqa. Ajulaaqattaartut nikilaaraangatta nipaaruttaramik misilillugu una inissilaariarlugu. Qanoq ippa? Tassa. Tusaavinga? Ja. Ja. Naamik uanga sangugaangama ajortittartoq. Tassa aqqutaa. Taamaammat. Tusaanngilakkit. Naamik, ajugaavunga. Killilertariaqassaaq aajuna. Imaattuinnaavippoq. Naa. Hartmann. Kaju. Thomas Geisler. Massakkullu TVK-mi aallartitsisuulerpoq. Nuka. Aallartitaalu iluatsilluarmat TVK arfinileraarpoq Nukalu aallartitseqqilerluni. Aamma iluatsilluavillugu aallartitani. Taamatulli I-69-iminngaanniit arsaq illuanooriaraluarneq ajutoorlugu. Taava uanga uunga ilisinnaavarput. Ja, I-69-ip illuanuugaa teqeqquani inissilluavillugu. Taamaalillugu I-69 aqqanermarloraarpoq. Aallartitserissallugu Nikolaj Skifte Nielsen. Massakkut ersinnginnami aallartitsivoq. TVK massakkut. Nu, Minik illuanuugaa massakkut TVK. Akkajuk portunaarlugu. Qutsinaarlugu taamaalilluni I-69. Nikolaj aallartitseqqissaaq. Massakkullu pointit I-69 13, TVK 7. Tassa takusinnaasatsitut TVK-p arsaq tigugaluariarlugu illuanoornerani taamaalilluni I-69 masseqqillugu. Tassa massakkut arsaq TVK-mi arsaq iluatsinneq ajularamikku. Natermut nakkarmat tummat massakkut Nikolaj aamma aallartitseqqissooq. I-69 15-eraartoq TVK arfineq-marloraarluni. Aallartitaalu sakkortunaarlugu animmat massakkut TVK Julian TVK-mi hæveriat aallartitsisuulerpoq. TVK arfineq-pingasoraarpoq. Julianillu aallartitaa unammiffiup avataanut tummat IVK massakkut 16-eraarluni aallartitserilerpaat Niels Jørgen. TVK illuanuugaa Joorsuap 3 meteriminngaanniit sakkortuumik patitaa iluatsimmat. TVK qulingiluaarluni aallartitserilerpaat Akkajuk. I-69-ip Niels Jørgen Minimut tunniutaa torrallaavillugu Miniup inissippaa. Massakkullu aallartitserilerpaat Nukannguaq Ostermann. Taavalu TVK illuanuugaa Massakkullu aallartitserissavaat Suulut. TVK quleraartoq I-69 17-eraarluni. Tassa I-69-imi Niels Jørgen assut tunioraalluarpoq, takusinnaavarput Thomas tunuatsigut arsamik tunimmagu. Patilluavillugu inissippaa. Massakkullu Thomas nammineq aallartitsissalluni. I-69 atteneraartoq, TVK quleraarluni. Massa akutaanermut tunniunneqartoq, akutaanerlu patilluavillugu inissikkamiuk. I-69 nitteneraartillugu. Tuumarsi aallartitseqqilerpoq. Liberoata, TVK-mi libero. Imaakkak. Akunnattoorluni tigummagu unammiffiup avataanut tulluni, taamaasilluni Tuumarsi aallartitseqqissooq. I-69 20-raartoq, TVK quleraarluni. TVK-mi Julianip arsaq inissillualaavillugu massakkut Julian aallartitsissooq. Akutaaneq illuatungaani TVK aamma piareersarnermini Joorsuap smassigaa inissinnerani qutsinaaramiuk, taamaasilluni unammiffiup avataanut tummat. I-69-minik aallartitserilerpaat. Tassa serveriata I-69 akutaaneq massakkullu TVK periarfissikkaluarpaat. Tassa suli arsaq ingerlanneqarpoq. Akutaanerullu tunineqarnini atorluarlugu arriitsusinnaanera takusinnaavarput unammiffiup 3 meter qaangilaarlugu tummat arsarlu anilluni. I-69 22-raarluni suli minik aallartitsisarpoq. Aammalu TVK tigulluavillugu. Niels Jørgen Pavia. Nikolaj. Unammiffiup avataanut tummat. Iluanut tummat. I-69 23-raarluni siuaqqavoq. TVK aqqanileraartoq. Miniup aallartitani sakkortunaarlugu anisimmagu. Massakkut TVK-mi aallartitsorissavaat Joosua. Taava TVK siornatungaani smassertartui. Akkajuk. Tassa massakkut I-69 akutaaneq aallartitsisuuvoq. Pointi kingulleq iluatsikkunikku suli arsaq ingerlavoq. Tassalu Nukannguup smassigaa baanip iluanut tummat. I-69-issatsi una immikkoortup aappaat pissarsiaraat. Taamaallutik 2-0-imik I-69 siuarluni. Ja. Massakkut tredje sæt aallartitsinnagu 3 minutsit. Holdit tamarmik periarfissaqarput. Oqaloqatigilaarnissaminnik, imaluunniit qasuersaalaarnissaminnik. Atortorissaarutitsinnik ajutoorpagutta oqaluppaarlakaajaattussaassaagut. Uani takusinnaavarput I-69 sungiusaasutut ikiortaat aamma arsartut kivitsisartuat. Unammeqatini oqaluuterujoorpai. Aana saniani sungiusaasuat Nukannguaq Ostermann nummer 7-mik kiatilik. Aakkulu TVK-p arsartui kivitsisartuat nummer 1, aana nummer 6, Joosua. Akkajuk eqqissisimaarallarpasippoq Issiaviup isuani. Sungiusaasorivaat Julian Papi Kofoed. Pissanganarpoq arlaatigut. Allannguisoqassanersoq. Taqqilaaritsi una. Tassa kaapilerpassuatigut issiavigisarlugillu aqqutalorigamikkit neriuppunga suli tusaaneqarsinnaassalluta. Ja, misilillugu oqalorujussuussaanga, AIK TVK oqaluupput. Taamatullu I-69. Arsaattut patitsisarnerat sakkortulaarnermik Antinigut equlaartaramik dommeritta iluarsilaartarpaat. Massakkut I-69 baanimut pulajartorpoq, tassanilu takusinnaavarput arsaattutik atoqqileraat. Kivitsisartoq Niels Jørgen, Nukannguaq, Thomas, Minik, Akutaaneq aamma Nikkulaat isersimaqqaassapput, illuatungaanilu aamma allannguisimanngillat. Julianit marluk, nummer 8 Akkajuk, nummer 5 Suulut, taava nummer 6 Josva, nummer 10 Nuka. Tassa arsaattut minnik allannguinngillat uku holdit marluullutik. Aallartitsisuussapput TVK. Tassa oqaluttuoqatigisarparput ilaanni. Julian Napaattoq. Tredje sætimi isiginnaarluarisi. Pointi siulleq pissarsiarivaat I-69-ip iluatsinngisaa. Uani takusinnaavarsi Thomas patitaa nitsinuinnartoq aallartitseqqissaaq. Julian. Nukannguamut assartuaavillugu. Atiata Papi Kofoed. Uani takusinnaavarsi nuannaartut. Asserluaavillugu. Aallartitsissaaq Atia. Julian. Ui, aamma Julian matoqqippaa. Taamaasillutik 3-0-imik siuarput. Matorsuaq matua. Julian aallartitseqqissaaq. Assut aallartitai kusanarput. Thomas Geisler sakkukitsunnguamik Julian inorsilaalaarlugu arsaq taamaasillutik tiguaat ataaseraarput. Aallartitsisuussaaq Niels Jørgen. 1-3. Ajorsap tiunerlutaa paani avataanut pimmat Niels Jørgen aallartitseqqissaaq. 2-3, I-69 marloraarpoq. Nitsinuuginnarlugu taamaasillutik TVK arsaq tigooqqippaat, aallartitsisuussaaq Akkajuk. Aamma torrallaavillugu Sverre Sav taamatut taaneqartarpoq, arsaq tigujuminaatsoq Akutaanap tiunerlukkaa pointimik pissarseqqipput, målinik pointinik pingasunik siuarlutik 5-2 Akkajuk. Akutaanermut 3 meter tunuani anaasaatiullu. Oj, aamma nitsiattortoorpaa nummer 5. Suulut. Taamaasillutik I-69 arsaq tiguaat, aallartitsissaaq Nukannguaq Ostermann, 3-5. Akkajuk Joshua. Paatsoq akunnattuulaarpasikkamik. Oj, Thomas Geisler. Akkajutius arsaq suli ingerlagaluartoq. Nummer 10 Nukap arsaq qalugamiuk. Taamaasillutik I-69 sisamaraarput. TVK tallimaraartoq. Thomas Geisler. Aamma taamatut Sverige arsaq iluatsinneqanngimmat. Toorneqarsimagami. Nå. Sekretærit arlaannik malugisaqarsimagamik. Aana dommerit massakkut oqaloqatigivaat. Arlaannik immaqa allattukkaminnik nikingasoqartoq. Tassalu taakku, aap, tassa. Rotationsfejl taamak taaneqartarpoq. Kaajallannermi nikittoortoqarsimavoq taamaasillutik pointit annaasussaassavaat. TVK-lu pointinnattussaassalluni. Yes. Massakkut inissippasipput piareeqqannginnamik. Aap. Ajunngilaq, aallartisippaat. Nummer 5, Suulut. Miniup patitaa iluatsillugu. Uani takusinnaavarsi. Ai, 5-6. I-69 aallartitsissaaq Thomas Geisler. Aamma torrallallugu Joosfap. Patitaa blokeri pingasut akimorlugit. I-69 paaniannut arsaq pimmat. 7-5. TVK-mi aallartitsissaaq aqutsisuat Julian Pepi Kofod. Akutaani Kreutzmannimut takisuumik akkajuut. Ai, aamma ungasinaalaartoorlugu. Joosfap iluatsinngitsuugaa. I-69 arsaq tigooqqippaa, aallartitsisuussaaq Minik. Susanne. Joosfap illuanooriagaluat I-69-ip akimmagu massakkut I-69 akutaaneq patitsilluarluni. Suli TVK-p ingerlappaa. Tassa TVK-minngaanniit Suulut illuanuugaa I-69-ermiut natermut tinngisitai pingasut massakkullu. TVK arfineq-pingasuarluni aallartitsisorivaat. Joosfa I-69 arfinileraartoq. Thomas tunuaninngaanniit, 3 meteriminngaanniit massakkullu. I-69 spandimut arsaq inissimmagu. Aallartitsisorilerpaat. Akutaaneq. Taamaasillutik I-69 arfineq-marloraarluni TVK arfineq-pingasuaqqasoq. Akutaanerlu aallartitani sakkortunaalaarlugu anisikkamiuk. Massakkut TVK aallartitsisorilerpaa Nuka. Nukallu aallartittaa massakkut I-69-ip Nikkulaap sakkukitsumik illuanoornera. TVK nummer 10 aallartitsisuat inorsilaarlugu. Nikkulaap aallartitsissuaq massakkut. I-69 arfineq-pingasuaqqasoq TVK qulingiluaraqqalluni. Nikkulaap aallartitaa TVK ingerlateqqippaa, 3 meteriminngaanniit Joosfap smassigaa sakkortulaavissumik patilluagaa massakkut. TVK aallartitseqqittussanngorpoq, aallartitserussallugulu Julian TVK-p hæveria. Massakkullu I-69-ip Nukannguaq Ostermann. Patitani inissillualaavillugu, inissilluarlugu. Pimmagu pointinnapput. I-69 qulingiluaraartoq. TVK quleraartoq massakkullu. Niels Jørgen aallartitsisuuvoq. Nummer 2, TVK Julianip. Aamma patitani inissillualaavikkamiuk massakkut aallartitsissapput TVK. Aallartitsorissallugu Akkajuk. Akkajuullu naanaalaarlugu nitsinut. Pimmat massakkut Nukannguaq Ostermann I-69-iminngaanniit aallartitsorissavaat. I-69 quleraarpoq TVK aqqanilaarluni. Unammisut naligiilaavissorput. Illuatungaani Julianip illuatungaani I-69 akunnattoorlutik. Massakkut TVK-mi Suurut aallartitsorilerpaat. Miniup smassigaa TVK-p ingerlateqqippaa. Aammalu asserneqarmat TVK periarfisseqqippoq. Taamaasilluni Julian smassigaa I-69-imi asserluarneqarmat inoqanngitsumik arsaq tummak. I-69 Thomas Geisler aallartitsisuulerpoq. Tuummersip aallartitaa massakkut Joshua smasserluavillugu inissikkamiuk arrillisinnaanera takusinnaavarput inissilluavikkaa. Taamaalilluni Julian TVK-minngaanniit aallartitsilerpoq. TVK 13, I-69 aqqanileraartoq. Suli arsaq ingerlavoq. Akutaanip smassigaa TVK-minngaanniit asserneqaraluarluni assigisoq. Arsaq arrillisinnaanera takusinnaavarput asserneqarnerani unammiffiup avataani tummat. I-69-iminngaanniit Minik aallartitsisuussaaq. Unammisut naligiipput, naligiikkannertorujussuupput. Niels Jørgen illuanuugaa suli ingerlavoq. TVK-p illuanut. Nukannguarlu Tuummersilu akunnattoornerminnik taamaasilluni arsaq nakkarpoq. Taava massakkut TVK-mi aallartitsorissaa Joshua. TVK 14-eraarluni siuaqqavoq, I-69 aqqaneq-marloraaqasarpoq. Massakkut Akutaanip smassigaa, smassikkani anisillugu pimmat TVK aallartitseqqissooq, aallartitsorissallugulu Joshua. Joshua Jørgensen. Tassa I-69-ip hæveriaa qeqqani nitsinni eqqaaniikkami taamaasilluni illuanoorsinnaallugu inissillualaavillugu. I-69 pointinnappoq 13-eraarlutik. TVK 15-eraartoq. Akutaani Kreutzmann aallartitsisuuvoq. Akkajuup smassikkani nitsinuinnarlugu inissilluavikkaluarlugu kisianni ajutoormat Akutaaneq aallartitseqqissooq. I-69 14-eraartoq, TVK 15-eraarluni. Nukannguup smassigaa TVK-miut angumeriaraluarpaat iluatsinnagulu massakkut Akutaaneq aallartitseqqissooq. Unammisut massakkut naligiilerput tamarmik 15-15. TVK massakkumut assut takutitsilluarput. Akkajuup smassigaa suli I-69 ingerlappaa. Massakkullu TVK piareersarput I-69-illu. 3 meteriminngaanniit Kilaasip illuanuugaa. Akkajup smassikkani netsinut apermat. Taamaasillutik TVK sisamariaramikku akutaaneq aallartitseqqissaaq. I-69 massakkut 16-eraarluni siuarpoq, TVK 15-eraartoq. Tassa oqaloqatigiinnissaq pingaaruteqarluinnarpoq illuatungaanut, Nukannguup illuanuugaa. Marloriarluni angumerinaqaraluarpoq. Kisiannilu animmat massakkut akutaaneq aallartitseqqissooq. I-69 17-eraarluni siuaqqavoq. Tassa Niels Jørgen Nikulaamut tunniuteriaraluaq akunnammat. Taamaalilluni oqalunnut Nukannguamut iluatsinngitsoorpaat. TVK massakkut 16-eraarluni aallartitsisorivaat Nuka. Yes, I-69 Nukannguup illuanuugaa. TVK-p aamma angumerilu illuanarmagu Nikulaap netsit attormagit. Qanoq anisutut nalilerneqarpoq. Nukalu aallartitseqqilluni. Taamaalluni unammisut naligiilerput 17-17. TVK massakkut siuarpoq 18-eraarlutik. I-69 timeout qinnutigivaat. Taamaasillutik aamma unammisut imerlutillu eqqartueqatigiipallassinnaapput suna iluarsissanerlugu, suut pitsanngortissinnaanerlugit. Taavalu massakkumut unammisut takutitsilluarput. Assut naligiittorujussuupput. TVK-miut assut aamma akiuulluarput I-69-imut. Massakkullu oqaluttussaq Pulette aajuna tunniuppara. Yes, massakkut TVK-mi aallartitsisuussaaq nummer 10, Nuka, 18-17 TVK-mut. Nikolaj Anders patitaa arsartoq attorsimagamiuk. Akkajuk. Ja, arsarlu anilluni, taamaasilluni I-69 pointimik pissarsivoq, 18-18. Assorsuaq TVK-kkut akiuulluarsuataarput. Unammersuataarput. Nukannguamut patitaajorsua siulluarlugu Akkajummut sakkukitsunnguamik illuatungaanut. Thomas Geisler anaasaa arsaq anisimammat TVK 19-eraarpoq. I-69 18-eraartoq. Aallartitsisuussaaq kivitsisartuat Julian. Aamma aallartilluarlugu. Minik 3 meterimi anaasaa arsaq animmat taamaasillutik pointinik marlunnik TVK siuarpoq. 20-18. Aallartitsissaaq Julian pissanganaq una satsi pingajuat TVK pissarsiarissaneraa. Aallartilluarlugu. Oj. Aamma eqqornerlullugu taamaasillutik I-69 arsaq pissarsiarivaat pointinik 19-eraarlutik. 19-20 aallartitsissaaq kivitsisartuat Niels Jørgen. Akkajummut. Assa! Qilaamut arsaq attuummat. TVK pointimik pissarsivoq 21-eraarluni. I-69 19-eraaqqasoq. Assorsuaq Akkaju aamma patitsillaqqippoq. Nukannguaq Josva. Naak. Minik Rasmussen anaasaa linjemut. Inissilluarlugu taamaasillutik I-69 20-eraarput. Uani takusinnaavarsi arsaq isertoq. Nukannguaq aallartitsisuulluni. Aamma iluatsippaa. Pissereerluni tuinnarluni arsaq tigoriaramiuk iluatsillugu. Julian arsaq aamma inissilluarlugu. Paatsooqatigiillutik. TVK arsaq paaniannik arsaq nakkarmat 21-21. Aallartitsissaaq Nukannguaq. Pissanganat I-69 hjemmebaanerami illersorneqangaatsiarpoq aamma TVK aamma illersorneqarpaluppoq. Julian illuanut. Ai, arsaq patilluavillugu etsimut akutaanit patitaa arsaq isermat I-69 siuaqqippoq 22-21. Ai, kivitsisartuat. Overtrådtersimammat. 23-21. I-69 siuarpoq, aallartitsissaaq sungiusaasuat Nukannguaq Ostermann. Illuanuinnarlugu. Suulupatit. Ai. 24-21. Pissanganangaarmata nilliasooqattaarpunga. Tassa I-69 pointimik ataatsimik pissarseqqikkuni unammineq una ajugaassavaat sætsinik pingasoraarlutik, kisianni suli TVK periarfissaqarpoq angummanissaminut. Aamma tassa 25-21-mik I-69 pissarsivoq finalimullu anngullutik. TVK pikkoreqaat, takutitsilluaqaat. Aqagu unammisussanngorput I-69 naapissallugit GSS finalimi. Taamatuttaaq TVK unammissallugit AVS trenngorniunnermi. Maanngaanniit IBK pilluaqquarput, pissanganaq. Kinamita takutitsilluartutut toqqarneqassava. Nuannapput finalimut anguttut. TVK-kkut aamma imminnut pattalaarput. Takutitsilluaqaat. Taakku I-69 isiginnaartuminnut qujasut. Taamaasillutik aqagu finalertussat. Qujanaq malinnaasunut. Taamaalilluta ullumikkut unammineq kingulleq naammassivoq. I-69 finalimut angupput. Aqagu taakkuussaq. Uani unamminermi arsarluartut. Normu qarlunilu. Teknikkimik ilinniarfik, Arctic Umiaq Line, Greenland Water Bank, Nordic Ventures, MitID, Tusass. Sarfaq Ittummut tikilluaqqunissat qilanaaraarput. AUL.gl-imi bilitsisigit. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. MitID netbankit, mobilbankit imaluunniit mitid.dk aqqutigalugit pisinnaavat.